No me imagino cuánto Melissa Club ahora sí le va a cobrar de pensión a Barcos, porque todos sabemos que ella está acostumbrada a buscarse novio, a tener un bebé y después 30.000 soles mensuales. ¿Es así o no es así? Yo hablo lo que es. Yo no estoy aumentando nada porque yo hablo lo que es. Si no me crees, dile a mi pata, al morenito ese o a Farfán. Ahí está. Dile a él. Dile a él. ¿Cuánto le va a pedir ahora a Barcos? Mínimo 30.000 soles mensuales. Imagínate, 30.000 de Barcos, 30.000 de Farfán, 30.000. Oh, Dios mío, no quiero ni imaginarme. Ya está ahí nomás ya.